Usa ka adlaw, nakit-an ni Angel si Maria nga naglabay og basura bisan asa. Uy, Maria, ayaw pa pata kaglabay basura bisan asa. Kaya nga naman, kinahanglan dyan maglabay kong basura sa basurahan? Oo, kaya kung magpermiho na nimo, daghan maapektuhan. Unsa man lugar? Kabalo ba ka nga dili lang kay kita ang maapektuhan, pati ang mga hayop ug mga tanom? Hala, sorry ka ayuday. Nakalimot na ka nga ang giingon ni ma'am kay tungod sa palibot ug sa paglabay sa basura? Maula giday, sukad karon maglabay na jud kog basura sa basurahan. Tama jud na day, kay kung maglabay kag basura sa dalan, ilabi na sa dagat, mangamatay ang mga isda ug kita ang mga tao, maglisod na ta og pangita ug isda. Sakto ka dya, day. Mamadlong na usab ta sa mga tao nga pataka ilaglabay. Salamat kayo sa imong pahibalo o pabadlong kanako, day. Okay ra, day. Ang importante, makabalo ta kung saon pagpangga ang palibot. Hala, malate na ta, day. Oras naman di ay. Ay, oo. Tuod. Sige, mag-adto na ta.